Okay, ni rivele ku mbala zaza. Ku na lava nga te ni mbala zaza, ni rivele ku mbala zaza. Nghenani. Nghenani ni ta vulavula na n'wina. Nghenani ni ta vulavula, I think nga ku le mon'wini lowu pfula. Nghenani ni ta vulavula. Nghenani. Yi lava ku vulavula ndhawu ta nghenani? Okay, 100. Yi lava ku vulavula ndhawu zita. Na ti komba ku ni hosi na. Nghenani. Mi share la ngopfu na lava va le Simple Kitchen or mathega la. Mathega luwa ka nga pfukeli luwa ku nona la. Mathega la nghena la. Nga ku se le nyimpini sweswi. Nghenani. Nghenani. Tegani na va nga hi posta tolo na va tegeni. Or ma share la link. Natwala eh. Wanna ni confirm le ku natwala na. Am I loud and clear? Natwala. Am I loud and clear? Okay. MK var natwala. Nakulana or natwala. Itakana wana wa Jehovah. Okay, no. If natwala. Swanhlekisa. Ni khome na buku la. No buku le. Para ange iteresa ngopfu buku le. This book. Ni khome na buku la. Nghenani. Okay, 200. Ani mila 200 ifika. Okay, ayi sunguleni. Ni rhandza ku mi xeweta special defense ta mina na lava vo rhandza ngo swilo va nga nghena la va nga ri defender mina n'wina mi xeweta. Guys, kuna issue nyana la. I think since masiku nyana ndzhaku ne swilo swa kona hi leswi. Kuna team ya Ngalas Record. I think va ri complaining hi ku a va performa kun'wana ku hala Joni va ngele Simple Kitchen. So that is ta vona ti perform Friday and Saturday a ta hakeriwangi. I think va ve va meshina vito ra mina va ku King Tsonga u tshame a rila a hi twa nga ku wo joka or wo lava attention, something like that. Na swi yingiselanga kahle wa swikwini.
So life le a re kahle ngopfu yi lo fika yi nga ha ni khati loko va mention na disability ya mina. So mara sweswo hi nge swi sivili na disability. Guys, mina ni mutsoniwa, mavoko lama milama a ma fani mari two, and a ma fani na munhu, a ndzi tshama ni vona munhu wo fana na mina. So ni tsoniwe la ka mavoko ntsena, from kwala la makatleni la ku ya le hansi na hala kun'wanyana. And loko ma accident ni lo beburiwa ni ri so, ma twisisa. So ni ti amukele na ha ri ntsongo mina ku ri na mina u fanele ni hanya la misaveni, ma vona. So no need ya ku ri maybe mi nga ni twela vusiwana mo ku swo karhi a fanele ni nga swi kumi, or treatment yo karhi a fanele ni nga treatiwi xiswona because a fanele ni tweriwa maybe vusiwana. Guys, a ni na tweriwa vusiwana mina, ni twa ni tsaka ngopfu loko mi ni treat-a ku fana na vanhu van'wanyana. Ma ni vona ku ni handsome, ni kahle, ku ngo va na ku ri a ni fani na n'wina halaya ka mavoko. Voko lera mi ra right a ri fani, I mean ra left a ri fani na ra right, ma hambana ma ri two, and ma hava ti-joint la, a ma na swikokola, ma function ma ri so, ma ri straight so, ma ni twisisa. So lava swi va hlekisaka a va hleki, I don't care. N'wina swi mi vavaka swi nga mi vavi, tsakani, because a ni ti tsan'wi mina na chomi ta mina va Thembani, va ma7 Sydney, va Edward, maxaka ya mina, ku na munhu loyi ni rimanaka with disability. So ni pfa ni rivala ku ri ni na disability, ma ni twisisa. So no need ya ku ri mi ni twela vusiwana, ma vona. Mi nga ni tweli vusiwana, mi nga ni tweli vusiwana, because munhu a twelaka vusiwana hi luwa wa ku ri a nga swi koti na ku ti endlela swilo. A no vula ku ri xikolokolo va twini vusiwana, mara no vula ku ri mina swi kota ku ti endlela swilo, ma vona. Na swi kota ku hlamba, na swi kota ku sweka, na swi kota ku hlantswa, na swi kota ku dya, na ku dya leswin'wana na swi kota na swona, na ku tlhela ni ti driver. Loko mi ya tigigini vo tala ni sure ku mi swi notice-ini ku ri hi mehe driver, a ni drive-iwi. Hambiloko ni famba hi movha ya ku yi nga ri ya mina, maybe ni famba hi movha ya munghana Thembani, munghana Thembani a nga tshama ni driver mina, u tshama la ka futhi u tshama ndzhaku le back seat le, ivi ni driver, ma twisisa. So ni la ku basa ngopfu yaleyo ya ku ri mi nga ni tweli vusiwana, because ni hanya na vutsoniwa, ni shapo, mi nga ni tweli vusiwana, that's all. So move on. The guys ava complain ku va hakeriwangi ne, va nyika na example ya ku ri mina ni nga Xitsonga ni ze hi ku swi mention. Most they believed ku ri I'm clowning, maybe na ku dya leswin'wana, maybe I'm clowning or no lava attention. A ni rhandza attention mina, a ni rhandza attention mina. A ni swi koti na ku ri loko ngoma mi ni twa yi kha yi bisiwa kun'wana fuma phela na Xitsonga wa kona. I don't care guys. Na loko mo cheka ti-post ta mina, a ni post swa music a swi talaki, ni posta ku ri ni na swilo leswi, na album liya ku swi nga ta tlunga swi ku cheka, ni ti promotela tinghoma la ka Facebook. No, a ni endli guys, maybe a ni swi endla khale but a na ha tsundzuki ku rini, ma vona. Ni believe ku ri music wa mina loko ku ri wa ba u ta ti fambela hi woxe, u ta ni recognize vanhu. And what I like ku ri ni support na hi vakhalabya, vakhegula, vo mhani, vo papa, va buti, va sesi na swivanani swa ni support, ma vona, na swivanani swa ni support. So ni khensa swinene support ya n'wina, ni khensa swinene support ya n'wina. Na laha ni humaka kona un'wana wa ni fonela yiminyana,
na laha ni huma kona ka hina ne mina huma ka Mixiyani leswiya swa ku mitwa ngoma leya Hosi Mzimba ya ku ize hi rhurha hi ya lava switandi ka Hlomela na Hlomela leya ni nga yi tivi nkarhi wa ko loko ni yimbelela ngoma leya ku ize hi rhurha hi ya ka Hlomela se a ni tshami ka Hlomela sukani ku mislead-a vanhu ka hina hi le ka Mixiyani a ni tshama ka Mixiyani ni kulele ka Mixiyani ni beburiwe ka Mixiyani Dom Stop na mvona Dom Stop minjhani na so guys ni lata endlisa i swin'wana swa video yin'wana ni nga yi endla last time ne I think ni endle ni khe ni twa ku vava ku ri van'wana va ni buki a Joni fota va nga lo ni buki a va lo endla event hi vito ra mina ku bukiwa na ku endla event hi vito ra mina swa hambana so sweswiwani loko swi hi ka nharhu kahle ku na ku mehe ni approach vinyi va ndhawu ni ku ni na ku launch album hi fanele hi va na agreement yo karhi or the boundaries tin'wana ta ku ri leswi a hi swa mina leswi i swa mina loko ni hosta endhawini hi mehe ni ti bukela ku ti-artist mali ya le gate-ini is either share or i ya mina hinkwayo ivi n'we hi mi hi provide ya sound vanhu va ta fika va xava swakudya na byala bya n'wina that's all na mali ya VIP maybe ku nga ku ri ya vinyi va ndhawu so ku hosta loyi a hostako u va a langutele ku benefita aka ndhawu ya n'wina number 2 loko mi ni fonela mi ku King hi vona nga si launch album hi la ta launch album ya wena haleni ka hina hi ku buka ku ri u ta launch album a swi fani ku mi ni buka ni ta performa man twisisa event leyi yi thyiwa vito ra mina ku ri hi mina King Tsonga so ni ze hi ku bukiwa I think ku swa 22 ta July ni bukiwe a Simple Kitchen at Clayville a ni suka kaya then va ku buka ti-artist ta wena ta hakela yena vanhu lava ni nga va byela hinkwavo ni ku ni kombela mi ya ni support leyi a va hakeriwangi mali leyi va lava yona because a va ta ku byela ku a hi na budget okay that's fine I'm na budget what's in it for me mina as a King Tsonga because date leyi mi ni bukaku hi yona mi ni performa weekend na weekend loko ma swi cheka date leyi mi ni bukaku hi yona I have to stop some other gigs ni ta attenda swilo swa n'wina so yi ta na mali muni beside leyi mi nga ta ni sendela yona ya ti 5,000 ni nga senderiwa yona a ku ri ya ku hi ti-transport ni ti-transport ni tlhela ni teka na artist yin'wana ku nga chomi ya mina ya ku huma kaya hi fambe swin'we loko hi famba swin'we hi ya hi fika a Joni but before hi suka na ku cheleriwa mali during the week ku ve na agreement ya ku ri okay hi ku hi ta hakerisa gate-ini u ta va na share hi ku hi ta hakerisa ka VIP u ta va na share even le ka byala ku ri bya hina vinyi va ndhawu hi ta ku nyika share na hala khixini ku nga na muhori xavisaka swakudya swa vona swi kahle ngopfu vhela hi ta ku nyika share okay meaning ku ri ni ta va na share hambi ko 5% ya swakudya loko va xavisini loko va xavisa 100 rand va ni nyika 50 rand I mean va xavisa 1000 va ni nyika 50 rand a ni nge vi na nkingha hi leswi hi nga twana swona unfortunately a swi tsariwangi hansi ma twisisa I think ku roba munhu swi easy ngopfu u n'wi tshembisa swilo swi nga se humelela loko se swi humelerini u n'wi jikela you don't care a ni ku endlele mali mazwa so agreement ya mina na vafala va Simple Kitchen vafala va Nkhavo na n'winyi wa ndhawu ku nga Maseda va bypass management ya mina va karhi va n'wi tiva kahle ku ni manager ya mina va bypass management va ta ka mina direct va ndlela ku ta ni roba okay ni byela management ku na 1 2 3 a ku hayi no a fambani loko ku ri swi ta pusha album fambani okay and then ku ve sharp mathikiti vanhu va nghenini va hakerini ti 50 rand gate-ini byala byi biwini stock out na ri kwalaya VIP a yi tele na swakudya hala swi xaviwini so I was hoping ku ri leswi hi nga vulavurisa xiswona a ni nga vulavuli hi mali leyi hansi ka 20,000 ya ku ni cancel yona ku va ku tirha vito ra mina a ni nga vulavuli hi mali leyi hansi ka 20,000 a ni expect somewhere vo ma 25 ku ya henhla because a ku stock bya 70,000 byi herini ane
loko un'wana a ni byela kwala swi kola ka WhatsApp nda swi posta loko swi fanele ku ni swi posta se mara ni post swin'wana na swin'wana mina na ti screenshot na tona va karhi va hi bribe vo ngo posta kwala ka va 3000 ntsena ni ta fika ka 3000 ku 3000 leyi easy yi fika ka 3000 loko ni leke yini okay a ku ro sungula simplification yi ni susa kaya manito hi 22 ta July hala kun'wana loko ni ta va ni ye simplification a ku ri because ni va ni buku somewhere Gagashi ni tlhe ni buku va kwini a Palms so ni perform ka birthday ya Gagashi I think a ku ri hamba ku ri Friday loko ni nga hembi ivi ni tshamela ku ya kwini a Palms xika xigaza Monday so weekend leyi hinkwayo ku jinjika ni vuya ka ni tlhelela Joni swi ta ni costa ngopfu so va va aware okay the guy u koho la Thembisa a ni ri laha va ri le kwini la site ra hala va ri le Maputo a hi tshame kwala na vafambi na weekend hinkwayo hi loko va squeeze in lava va simplification va byela management so ri ku pfani vekele ya ka hold le album launch va byela management ya mina ku ri hi King Tsonga u la swi nga va njhani ku ri hi ku a ti artist hi n'wi hijack hi ku i kona u ta performa wa yimela swa Monday xikaza Monday hi n'wi lava hi Sunday se manager a ku no n'wi hakeli mali leyi charge yo ya 5000 so va ku no a hi na mali at the moment hi nga n'wi nyika 3 and then ku ni rejecta 3000 ni va ni tshame kwala kusuhani ya kitchen weekend hinkwayo ni nga ri busy na ku ni yi teka xa best station phela mina ni le ka business ni endla business hi tekeni 3000 hi fika hi performa only 20 minutes hi performini swi va kahle then the following day ya kwini aka xigaza Monday loko ni ya ka xigaza Monday a xawela Soweto for the first time and ana so ka event ya le Pitori I think le Kara Lounge or a 17 na tsundzuki 17 or Kara Lounge na mara these guys vana hijack loko va tiva ku ni kona a Joni weekend yale that's all na le kaya loko ni ri kona weekend yale hambi 2000 na teka cause man xiswana ndzi hluphekerini man kule ni nga ri na nchumu ani expect mali ya ku hinda leswi swi nga ta ni hanyisa no na hanya 500 rand mina ene mina tirhela ni tirha ka Eskom man twisisa fortunate yingisela swin'wana ni ku byela ni a ni la ku hlamula ti comment ta n'wina but leyi na yi hlamula bot ni ri loko va ha ni gangisa va ni byele ku loko byala byi hela hi ta ku nyika share ka mali ka profit ya byala na profit ya VIP ta kuma share na profit ya le gate ta kuma share na hala swakudyeni u ta kuma share so ti shares ta wena ti le ka swakudya ka VIP ka mathikiti na le ka byala a ku ri 4 ya swilo leswi a ni tshembisiwa swona wona twa ku ni ri yini nga ta ni hlanyela la wena ngovi no vena mi nga ti mi ta tlharilela ka Facebook yafo if you don't know what I'm talking about please shut up please shut up so 3000 yi ze hi nga yi teka a simplification cause a hi ri kwalaya hala Maputo loko ku ri ha traffic la Thembisa I think it's 6 to 7 minutes drive kusuka Maputo ya la simplification ani spend na petrol ya 50 rand kusuka la Maputo ni ya la simplification ntlheni vuya hambi loko no chela 2 liter ya petrol yi nga ya tlheni vuyisa la ni ri kona man twisisa ivi hi teka mali yaleyo hina hi tiva vusiwana leswi ta ku tafuleni ha teka man twisisa Martin ta ku teka loko ni heta ku vulavula lexi xi ta ku tafuleni vafo hina ha teka ni le ka business music business so loko ni khe ni endla business ra music so vo n'we swiphukuphuku mi nga swi tiveki sometimes ni fanele ni spenda mali ya mina mani twa ku ni rini ni spenda mali ya mina ku ri ni hanyisa music wa mina hi uploada hi mali ya mina ni ti maketa hi mali ya mina sometimes I travel for long distance ku ri hava mali cause ni la ku pusha music wa mina ku hava music u nga ta ti pusha u tshame ndzeka yindlu vanhu ku to hi tin'wana kha yi ba yindlu la hi patu va ta yi teka mina ni nga King Tsonga I have to push my music I have to push my business man twa ku ni rini so swi nga leswi I don't mind ku ri ni nga famba na performa a Bushbuck Ridge va ni tshembise 5000 cause mali leyi performela ku yona kun'wana loko va hi nyika mali ya more than 5000 hi va hi karhi hi hoxa ka nkwameni wa le kwini wa Big Talent
a yi teka mali a yi teka ka account ya mina personal. So business ra mina ro roxe ro ri nga na mali ya ku ti hanyisa. It's a win and lose, win or lose. Mandisa ko ni rini. So mi nga ti mi ta expressa hatred ya n'wina la ka Facebook ku ri King va yi nyika 3,000 kwa un'wana i tirhela n'hweti hinkwayo 3,000 yale or xaka ra wehe ri tlilina mimiti ya vanhu emajarateni va n'wi nyika 500 rand hi n'hweti. So mati mi ta prova vutlhari la ka Facebook, hi ta mi diga loko se hi mi diga hi ta mi posta la ka Facebook se swi leha manjeni, ma ni twisisa. Ene loko ndzeni va live mina a ku ri that was my idea ku ri hi ri ntsundzuxa van'wana lava ko va nga swi tiviki ku ri ku na ndhawu tin'wana loko mi ya ri nga tani kusuka va ma hakerini because loko mi ze mi heta ku performa a ma hambini nchumu ka vona. Okay, why loko artist yi fa hi na ti-artist hi ya hinkwenu lo nkosini hamba nga dumangi munhu waloyo a ri hava na hit, why loko a fini hi ya hi n'wi lahli na ti-artist. It's like va mathekisi loko lova one wa taxi driver ka va swi vitana yini ni swi rivele mara ka rengi yo karhi loko lova driver yin'we va ya hinkwavo vanhu lavaya no ku va nga yi hinkwavo mara 80% va ya ku komba ku ri yini hi le ka same industry, ma ni twisisa. So hi byela lavan'wana ku u nga ta tshuka perfumela Joni, yes but swa endleka u fika u skemiwa u ri hava na mali yo vuya, ma ni twisisa. So hi vafo n'we mi lava ku hlekana fa, ma ni twisisa, hlekana mi hleka mi tiphina. N'we mi nga lava ku hi rilela mi nga hi rileli avana vanhu naswona aka screen aka chatting ta mina se mo ni tlhelela ka leya 5,000 ya ku hosta gig layani ni vulavula na mfana loyi va ri nkhavu la yibona i nyiko emavezeni wa mina va yime nyiko emavezeni mfana anti lo tlhariha ngopfu ri wundla nga ri wu tlharihini na because tolo I don't think afane a ni postini mi nga swo swa yena loko a lave ku ni post afane poste hi nkarhi lowu ni nga va live ro sungula and animation ngi vitara simplification animation ngi vitara munhu but swi na mention a ni ri va mani ti khuruku but mina va nkhavu na maseda va ni khuruke ko tala ngopfu. And the first time loko ni va live ni vulavula hi swona va fonele management ya mina ya u nga King Tsonga ndla hi ta n'wi xavela vanhu ne vanhu va xaveni va ta ni dlaya ni chavi mina va xaveni va ta ni dlaya loko mi tsandzeka ku ndla ti-money laundering hi ta ze hi boxa hina loko money laundering yi mi hlula ne mi nga vikita artist ka Gaza because vo tala a ma hanyi hi swona sweswi mi ngo mi hanya hi swona swa ku mina ma business ma ku hosta tigigi mi tlilina mali ya ku thyaka kwalani hi swi tiva kahle a ni lava ta nghenelela ngopfu ka swi swa n'wina swi lavi mina a swi lavi mina lexi lavaka mina i ku sweswi va va ni postini tolo va ku okay King Tsonga if hankolota a ta clarify yes mina ma ni kolota but as per agreement ya hina ya ku ri ni mvutse question ya ku loko mina ta hosta gigi mi tha ku ri ECD launch ya King Tsonga what's in it for me, what do I have to gain album ya me launch wa konera ane ku hosta n'wina mi nga lo nitela ka mina aka hina mi ta ni buka mu ku ri King ha ku lava hi lava ku ta yitha ku ri u launch album. My question is ku ri what's in it for me, how do I benefit from that gig? Eda ku mashare le byaleni, eda ku mashare le matikitini, eda ku mashare VIP, eda ku mashare allocation. Okay, it's fine. Why loko hi pfuka nampundzu Sunday ya kona ni ya na Sam Free loyi nkhava tsutsumeni dyambu hinkwaro a nga vi kona hi kuma maseda ku na swi tiva na nkhava a swi bohi commenta hi fortunate famba tlharihele kule bra famba tlharihele kule a ni lavi ku huma ka leswi ni lava ku swi vula ni mhaka ya wena la famba tlharihele kule but famba tlharihele kule a wu fene mina wa fene mina famba tlharihele kule nga ni tweli ndlala la Black Sun. Why loyi maseda loko hi n'wi approach hi Sunday a ku ha famba ni mi ta vuya hi va ma 2 ni famba na Sam Free
so ri ku hoxa vito ra munhu a swi n'wi lavi leswi Sam Free mi nga yi mi ya n'wi destroy ni fanele ya Sam Free ri two loko hi ya le a ku a famba ni mi ta vuya hi two loko hi yimela nkhavo hi ta kota ku hlaya ku ri hi endle mali muni tolo hi ta vona ku hi ku nyika mali muni ne hi fambaka na Sam Free loko hi famba ye ya tshama kwala Thembisa hi tshame kona hi ti nwela byala na vafa va mina vhele a hi na vanhu va le kaya even then ku fika nkarhi wa ku hi tlhelela le loko hi tlhelela le hi fike hi byeriwa ku speed point xi hakela hi Tuesday lero hi ngo muka va ta swi vona hi Tuesday loko speed point xi hakerini so my question it was like okay how about mali leyi ya ti-cash va nga yi hakela on hand because mathikithi ma nga xavisiwa online ma xavisiwa gateini and it was packed because a ku ri na va Nomza ku ri na va mani sorry ya Nomza lon'wana ni n'wi rivala vito ra yena a ku tele na va Queen Minaj a ku ri na ti-artist ta kahle ende a ku tele so hi decide ku hi muka na vayisela vaya and mi nga rivali ku loko hi muka Sunday yaleyo ni fane na doropa vanhu a Giyani me ni tlhela ni ya kwini ni fane ni tlhela ni tlhelele Phalala so ri ku disclose leswi me ni tirha ka Eskom a power station the fourth largest power station in the world yi kola al Phalala na sweswi ni le Phalala ni tirha Monday to Friday mina swa ti-gig swa ti-weekend ni tirha Monday to Friday me ni twa kahle so ni fane ni doropa vacini Sunday night loko hi fika Giyani ku ri past 10 navusiku Sunday lucky enough Sam Free movha ya yena a yi siye na driver u vitanile driver ku va va hlanganisa dorobeni ku ri ni nga hazi ni ya jika le nhoveni ivi ni fika ni chela diesel a Giyani ni jika ni tlhelela kwini a le Phalala ni na fika le Phalala hi va ma 3 nampundzu loko ni fika Phalala 3 nampundzu 4 5 6 na pfuka ni ya entirhweni okay it's fine i Monday Tuesday na madyambu na fonela Maseda ni nga nkumi I think lo ni responda via WhatsApp aku hi luzekele hi 70,000 ka gigi ya wena so sorry there is nothing for you mara gigi a successful byala byi herini swakudya swi vonini ku swi xaviwini mathikithi ma xavisiwini a ku tele so ni swi vona ko swi ri strategy xa voho xa ku va ku bambatela loko u nga se fika loko se u fikini u performa once u cheka stage a wa va ha ri na mhaka na wena until next time man this is until next time loko u ze u performa la va ku tirhisa ku fana cherry leyi ya ku yi jona we ku yi lava mali ya wena loko yi nyika mali swi nga endleka loko u fona yi nga khomi until yi lava mali next time yi ta ku WhatsApp swi ku tluka swi ku cheka la loko u ri bara ta tlhela u phasiwa futhi ka trapel yavo first time loko ni a simple location mina velo na hijack hi laha ku nga huma 3,000 ya ku King Tsonga a nyikiwe 3,000 because ikwala John ivi na management ya mina ku ya King for ku ti endlela vito famba ku va ku ni post management because ni chava ku ri swi nga onha relationship ya mina ye famba perform and ni mani khana ala ni ku swa 3,000 hi but va jika va hi screenshot siku rin'wanyana ni n'wi byerini loko a ri kona a nga ri tirhona ta nghena vula la ni ku sirin'wana ta nghena va hi screenshot ivi hi ya for that 3,000 hi ku a hi suka a Pitori a na swi ta a suka a 17 or a ni suka ka Ralonje na but i vhiki rin'we ra birthday ya Gagash or lera ra ku ni performa na J John a 17 ni performe ka 2 a Pitori and kuma ku Monday ya kona ni fanele ni ya kwini ni fanele ni ya Xigaza Monday so they know ku the guy who free Sunday ya nga bukiwangi ani va kha va hi follow va kha va ti big fan ta hina the top fan mavona so hela hi nga hi cinela 3,000 hi huma hi famba ya vumbirhi mali a ku ri 5,000 na ya vunharhu a ku ri 5,000 mara leyi ya vunharhu ya 5,000 a yi kumangi ya vumbirhi hi leya ku ri ku hostiwa gigi ya mina hi nyikiwe 5,000 ya vunharhu hi leya Shongi Rangani a hoste I think a launcha CD na yena
ivi loko va ku va hi chele mali va chela ka a ni tivi swa ku i mani wa ka Marindi wa n'wansati wa ka Vankhavu cause Nkhavu wa ka Marindi masada swi le screenshot xa ku mali leyi mi depositerini hi leyi and loko ni verify account ya mina le Capitec like enough loko u yi add account ya munhu aka app ya tsala ku ya mani account liya yi ta ku tsalela Mr or Miss se yi ku humesa Marindi se hi ta ku issue tlherisela kwini a simple question i mani loyi wa ka Marindi cause ka band ya hina hi va munhu wa ka Marindi and va va nyikiwe invoice leyi nga ta account ti2 account ya management or account ya mina va chela ka account yi nga ri kona la ka invoice a ku na account la ni yi kuma ka Nkhavu empela masada u sendeni mali ne mara u sendele someone a nga nikiwa account ya kona hi Nkhavu account ya King Tsonga ku nga ri account ya hina why va nga swi vuli swo la ka lo va kha va hi posta why mi nga swi vuli swo mi nga hi posta tona game la mi tlanga ku hafu ai ma tlanga game ya n'wina game ya n'wina ma tlanga straight so va ku King Tsonga ati vela swo boha ni because ani ya kwini ani ya ka birthday ya lekere a ku ri the 2 September ro hetelela ku nta scam ro hetelela mina nga scam bona cause va hetelela va ni sendela 3000 ani yanga lo hinda ni ya kwini ni ya Phamsi ni scam bona ni scam bona back cause ngeni byele ku sendele mali tano no sendele mali ya reflect ku ri ke na account leyi nga yi tirhisa ku sendela mali a hi yona ya hina account u yi kuma ku na account leyi nga sendela mali or na hi posta screenshot swa hina hale site ra hina na swi ta n'wana ri Marindi girlfriend ya Maseta aswa timhaka thya se lo wa xidudla lo tlanga vutlhari hi ngopfu la swindlazana ka nga voni le vone madlazi bra men ta ku hlakata mfo men ta ku hlakata an chavi chum men ta ku diga mfo ne ta ku diga da jawe Christmas nga tolovele ku screenshot on posta ka Facebook an saba ni ku posta ka Facebook ni lo vulavula hi pain leyi ni nga fika nhlangana hi June last time an vulavula ki hi vito ra wena ku Nkhavu Laibon nyiko Marindi an vulavula ki hi wena hambi ku ri Masada ni n'wi mentionanga ka video leya last time leswi mfemi xi endle na film no dila na vanhu va nga halasi cause hi va ri busy the live videos at the moment swa as for King Tsonga ma ta hlekisi vanhu 3000 mina teka yes mani xiswana mi vutomi byo sungula hansi no sport wa ngo hanya mina ani wo sport wa ngo hanya vuton'wini ani kuma ngwa malume va rich va ya hi mzala ndza ku sineka ti shares ka company ya mina vutomi byo sungula hansi from the scratch ani jump start wa ngo hanya mina ni ku boom ani byi tivi vusiwana mi vusiwana byi tiva byi tiva kahle vusiwana mina se as for n'wina mungu a wu ya Joni u yela 3000 loko no ku nyika movha sweswi movha ni nga samaka wena yi tela 3.5 full tank le a yi nge afford gym na jeke loko wala ta hi ku afford yi nge afford gym na jeke kumbe ni cheka na ku xuta thayere hala hansi vo thayere ku bombule ku fika kwini nga ku thayere ra bazi a for sent to hisa ka hisa se ka hisa mata no vona ka ni kambela ku lapswa lavanyana moya so ai hospital wa ngo hanya yina mi ngo hleka mo ku 3000 ensongo 5000 kasi King Tsonga chine 5000 emuholo wa un'wanyana samoya 5000 yale loko a tirha na overtime futhi emuholo wa un'wana vuton'wini 5000 yale ruketelani mi ndla nga ri mina timali maka ka n'wina but lexi ni xi tivaka i ku munhu loyi a nga fuma for example vana masingita va nge comment thaka ka King Tsonga chine 5000 cause ka va ku na mali va yi tiva mali a va na nkarhi wa comment at 5000 i ti idea ta swisiwana vandoko ni rini i idea ya xisiwana ya ku ri King Tsonga chine 5000 nda n'wi rhamba ta china a khole na ka hina ticondzweni i idea ya xisiwana loko zixi sa condzo ra 150 swi komba ku loko lweni ka ku hanya mos van'wamuna ta ya vulavurisa ma ta swisiwana mahlupha hina vo hlupheka ha hlupha na zine yamba ha hlupha
Oh yeah. Ena bo hlupheka fo a hlupha. Nna ka go tlema vutomi bya fence. Guys. Awa. Meka me 3000 yi tela ni jumpstart wangwanya me ni sungule hansi vutomi. Loko ni vona mbale mpahla no chavela na munhu la ni dependa ka yena me. Loko ni vona driver ni lo lwela. Ani lo fika ni nyikeleriwa hi mhaka ni xigono as per your ideas ku ri nga va lo nyikeleriwa hi xigono. Guys, me vutomi no goba no lwa a vuton'wini. Me vuton'wini no goba for me na payslip or mlase hi mikomba payslip ta hina ku hi hola mali muni. Vutomi no goba hi. Ko va ka loko vutomi byi kume u nga ri na nchumu ne u nge hatli ku recover. U nge hatli ku recover loko byi kume u nga ri na nchumu. Vutomi. And vo ngo vo hlekisa 3000 hi lava ku swisiwana swo fana na hina mahlupha ngo swisiwana ndzeni. Mahlupha. Loko mi twa ku tshwa lomu titaxini mi hi manyana va khegula mi khi mi nungota makele na ti roll on ta mix un'wana to leyi i roll on ya top society mi dzadza swilungu va mi ta khometa thyaka la ka Facebook la. So mi me downfall ya munhu mi ta kota ku share. Mi promota thyaka vanhu va ka gaza mi promota masipa vanhu va ka gaza. And man mone mi byela swin'wana me fame in control me. Fame a yi ndhaku fame man. Even na ku duma ni swi lavi futhi a ni swi lavi ku duma. Fame in control man. Me ni vula xilo lexi ni xi tivaka hi bot. Ni vula xilo lexi ni xi tivaka mina. Ni vula xilo lexi ni xi tivaka. Because loko mi vona la ka screenshot xa walowo ka nga pfukeli lowa madlazo ka nga voni loyi va ri nkhava. Ku na leswi ni nga tsala swa 3000 a swi pasi. Because va hi nyike 3000 hi ku tiva ku ri a hi performa somewhere a Pitori. And Monday ya kona hi ta va hi ri ka xigaza. Va confirm ka management. King Ntsonga most va ri ko weekend loko management a pfumela. Then that's it. Hi nyikiwa 3000. Nakona ni fika ni performa only 15 minutes for 3000. Un'wana wi tirha le n'hweti mali yaleyo. Mi hleka yini? Mi hleka yini? U hlekisa yini? A ni kwatangi mi nga ri ni kwatini, a ni kwatangi no vulavula. 3000 ya ku ni endla hi 20 minutes. Na ku ni endla hi n'hweti hinkwayo. Swo yini. Mapimelo na gaza ya n'wina tam dume na tam trendisa ma trenda hi vo nkhava mi tivela tam trendisa hina loko twa ndlala pfo ya ndla bolt movha yin'wana ya ku tlumbiwa mzimba loyi hinkwawo va nga pendesi movha wa loko tlharini swo swin'wanyana vafo hafo loko hi ze hi vulavula so ka WhatsApp ku na valala va n'wina va hetela ka inbox va ta hi byela ku ri n'we mi flupe kwini na kwini mandoko na rini tampalusha yena ku fuwa kan'we vuton'wini tampalusha and ma ku na munhu a nga ta ni dlaya mina wo ta kwala ku ta ku ni dlaya wo twa nga ku ni amangi no tshama ni relaxing so I will surprise you I will surprise you lexi hina hi xi vulaka sweswi ni nga ta mi sena xo wisani ku roba vana va vanhu manitwana wisani ku roba vana va vanhu loko va ta ka tigegeni ta n'we mi nga va nyiki nchumu a ni vuleli foresight ra mina sweswi wisani ku roba vana va vanhu vo Black Sam mostly hi tigigi mi nga ri na mali vanhu va hosi mara va mi nga fanele simple na a palms va mi nga fanele 17 a 17 swi ku nyika mali yawe before ku huma na poster a 17 swi ku hakela mali yawe swi huma ka wena and they won't even call you hey u fika kwi hi siku ra gig u fika kwi hayi vana hawa na mi nga yi phuveli hina nga va hi posta screenshot ka WhatsApp hi ta posta swa n'wina na mani deltang ti chatting ta mina we loko la ni posta ni ta posta or ni posta ku ri u ni rabele njhani loko ni ku la ta va live for the first time
King a ta va live hi mhaka event leya we ya 22 ta July. Come on bra, relax. Na relax I'm drive Uber phela mina. Mi twa wrong ndlela leyi mi twaka. Mitimba vastara ngove simplification. Naku vatirhi nga va holi kwani vo tikaya laha swi tiva. Ko va a ne u nge tshiki ntirho u nga si thoriwa kun'wanyana. Va ta va tshike khale vatirhi valava. U nge tshiki ntirho u nga tshembaka ntirho wun'wanyana u ta dlaya hi ndlela ku na rent John. Mi hakela vatirhi date tin'wana va se date ya ku hola yi hindzeni. Mi siya vanhu swikweletini va n'wina. Hakelani vatirhi va lava tirhaka kwalano. A ni hlamula un'wana laha a nga ni tirhi namuntlha. But me ni tirha asayitini hi Tuesday na Thursday. Monday, Wednesday, Friday ni tirhela kwala ni tshamaka kona. Tirha online. Hina hi nga maketa hi but. Hina hi nga maketa. Ya ni nge ze ni qamba munhu na nkarhi wa ku nghena studio ni heta gezi ra mina ni yimbelela munhu wo ka nga pfukeli. Suka. These guys va scam vanhu ne va ku sendela proof of payment. Account ya kona lawa yi vona ku hi account ya wena leyi nga la. Ya ti-girlfriend ta vona. Va heta va ta ku postela ka Facebook va ku hi ku sendele mali a wu tangi. A wu lava ku ni ta endla yini u nga ni sendelaka mali? Aka event leya xongi a wu lava ku ni ta endla yini u nga ni sendelaka mali? Nga tumbeta vubihi bya n'wina ku hi postela ka mani chava ku dumisiwa hi mani hlekuwa na ha ri tsongo xikolweni ni hlekuwa vugono ni hlekuwa ti-trap ni hlekuwa ni high school ni hlekuwa ni le college hi swiphukuphuku swo fana na n'wina ni tlanyarini a ni chavi ku hlekiwa mina me ni tlanyarini buta ni chavi ku hlekiwa posta hinkwaswo posta leswi u lava ku posta swona mara lexi ni xi tivaka loko mina u posta ni ta ku destroya. Mina I will destroy you. What I post 3,000. 3,000 mali but 3K mali. Le ala ku masa unika vana va ngalasi ke. Vana va ngalasi ni va ta testa ngalasi. Va nga va nyiki vona. 3K mali but tele ngopfu mali. Ku na un'wana tirha ka KFC ni n'wi tivaka a nga yi endli mali leyi n'hweti. U yima vusiku hinkwabyo tirha lo yima la. A nga yi endli mali leyi. But akasi king yi hakeriwa 3,000. Yes na hakeriwa 3,000. Ona nkingha ya yini? Wo nyika we mali loko twa nga ri tela. Wo nyika we mali loko twa nga ri tela. We u nga fika u share i poster ya mfalo ala yi bona. Mos king ni nga rhamba ta cina ticondzo. But ni nga ku supporta we ni supporta na mhana wena ba wa nga tsutsuma. Na support we nga ku holela i n'hweti na n'hweti na ku nyika 5,000 n'hweti na n'hweti ya ku odya we u nga xara swilo leswi swa mpfala hi bona and u nga ndli ku ni ku diga I will dig you even if we next time na nxaka ra wena mina nxaka ra wena mina hi bot ni ta ku lavisana ku kuma ne hi ta dya hi we khisimusi loko mina ta ndla hi nga ri mitlhari eka Facebook na data ya 200 MB va na ti-Wi-Fi vanhu masiku lama we na data ya 200 MB fambe xalaxala swo swi nga lavi wena la loko xilo xi nga ku lavi guys huma ka swona va skemiwe va tele vanhu le simple kitchen le a va hakeriwi vanhu le un'wana xaviwile a fika comment ka poster yin'wana na ku yena va yi hakela va ku hakela ku fine hina ku hi nga hakeriweki se hi fanele hi miyela a va hakeriwi vanhu le a va hakeriwi vanhu le ta vulavula hina hi ta vulavula hina hi ta vulavula un'wana data khisimusi yelo ma ta hi tolovela mani huphi loko swi ta ka ngoma mina ni huphi loko swi ta ka ngoma ni ta ku tlaku hi beef yin'wana serious ngopfu
Nkatekisi wange angeni kereke mina. Nkhuvo wange mina angeni kereke. I tweli ndlala yena. Loko mati wa ndlala ngheni ndlwini a dya swakudya huma ka swilo swi nga laveki. Loko munhu a twa ndlala ngheni ndlwini a dya swakudya. Wa ni pfala sunroof. Vangani va nga na sunroof. A ni pfala sunroof sweswo. Ni xave hi 3,000 movha leyi. Ya X5 ntshame ndzi ka X5 ya BMW la for your information. Ni xave hi 3,000 ya simple kitchen. Hambi na thayere ra koho ra ndla 3,000 ke. Thayere rin'we hayi manharhu rin'we. Na ta hi vulavurisa van'wana. Vanhu lava nga fuma hi va a va na nkarhi wa ku dilana swisiwana vuton'wini. Vanhu lava nga na mali va nga na ma-business a va na nkarhi wa ku dilana ti-Facebook. Hey, my king. 3. Ipukile minjani na? Chap. Yeah, me vulavurini swo tala man. I'm here for maybe 1 minute. Ne? Zila kwinana xa masungulo ni rhandza ku kombela ku khomeriwa eka valandzeri va King, maxaka na management ya King. My utterance sunguleriwa loko ni sungula ku ndla video for information lava nga ntiveki fa va nga swi vonangi swi suka kwini. Loyi a vulavulaka i Martin manager le ka Ngalas Records. Sibara ya no va ka swin'wanyana hi ta vulavula hi phone ne ni ta vuya ni ta n'wi teka. So okay, sorry about that. Sunguleriwa loko ni sungula ku va live ala ka page ya Ngalas Records. Ni ve ni kombisa ku ku na vanhu lava nga rhobiwa timali since and information leyi mina n'we King vanhu vo ngo twa nga ku na nambara ya n'wina na yona a hi vulavuli mina na n'wina for the ngo xowetana kwala tigigini ya a na nambara ya manager ya n'wina a na nambara ya n'wina ku n'wina mi hakeriwangi a mi ni byelangi ku a mi hakeriwangi ku Queen Minaj siku leri a ku performa manager pattern a nga fikangi a nga hakeriwangi ku vatirhi ve le ku rileni ni swi tiva hi yehe loyi wa Amuba loyi Libon wa kona so leswi hinkwaswo leswi na ti-proof swo tala ma swi twisisa so no hlamala va kwala tanihisa tiloyareni va nga tsandzeka ku hakela vatirhi va hakela tiloyara ma swi twisisa. That's why a ni chavi na ku va mexina ma swi twisisa. Is there on records swiphunta mi nga landzeleli swihlangi swa le ka Facebook swo ku hotspotiwa ma swi twisisa so ya ka ti-comment swa ka swi tsandzeka na ku watcha this live vo vona ku King Tsonga i ri yinini swi fika swi commenta swin'wana na swin'wanyana a swi langutangi na content ku King Tsonga a vulavula hi yini. So before ni fikelela ngopfu kwalani mi ngo ni sungula ni extenda my apology to you King, to everyone who was touched ku ni va ni mi nghenisa ivi ni mi nga va mi rhoba na mutsoniwa. Indeed King Tsonga a hi mutsoniwa, King Tsonga endla swilo swo ku na hina van'wanyana va ku hi na mavoko yo helela hi na swilo hinkwaswo hi tsandzeka ku swi endla. Mi vulavula mi tsakisa loko mi vulavula na hi sunroof ma vona ku ni tsandzeka ni le ku tshweni kwala ni nga kona tsandzeka na ku fula un'wanyana a ngo hi able hinkwaswo a nga na swona swilo swo fana na sweswo nge pfumelangi ku mani i na yini mani i na yini va rilela 3,000 ya lembe mi vulavulaka va mhana vona a yi vo mi nga vulavuli na swihlangi va mhana vona a va yi holi ma swi twisisa. N'wina mina hi 20 minutes ma swi twisisa. So hi nge hi ya phikizana swihlangi swa le ka Facebook swa ku va swi koti ku twisa ku swi vulavula hi yini. So my apology to you my King and my your supporters and everyone who was touched about that. The aim was not ku mi hlasela n'wina kumbe ku inana a no kombisa ku va rhobi na King Tsonga va rhobe
vari mani Queen Minaj ni va hlayini kwalaya if ava mi robangi ava sendi ti-proof of payment not letiya va nga ya va ti forger liya loko vona ku va yi forgini ya le va nga yi komba kwalaya date a yi fani ti-reference a hi swona ku komba ku ri no there's something mfana luya wa amuba luya va n'wi tirhisa na hi nge hi nana hi lava the bull itself not wa amuba wa swidlasana loko a lava ku hi nghenela family ya hi ta n'wi nghenela futhi but anyway I'm waiting for them. I still have more to say about them. So King mengazi mi disclose swo tala swo mi tiva swo tala hi vo va tshikeni ni va kombela rivalelo and then let them come clean. So I'm chaving nchumu, I'm fearless. I'm very fearless, fearful. Ni vone yin'wana ya ti-artist va yi xava yi paste ya ku hina va hi hakela loko ni ku dear artist ni tsale ku dear artist loko va mi rhamba Simple Kitchen a ni ri mi ngayi a va mi nyiki payment I reflect before mi fika because I Martin wa manager ya NRR la warwa kuna King Tsonga kuna luya Queen Minaj vo dlina va n'wi roba na loko wo charger u vutisa ti-artist leti hinkwato nga la manager pattern a nga performeli 3.5 wene nthengo i vafana lava humaka ka TV i vafana lava loko wo ya ka ti-views ta vo va ba national a va tlangi a va beli gaza ntsena ma swisa a hi tivani mana nga yi tiveki a hi tivani ma swisa na sweswo wo pfulela TV swo boha i vona ma swona so vo va ta kuka hi we le ka gaza we le Giyani okay we'll give them 3.5 per artist hi lava vuxaka that's their strategy maka ya speed point yin'wanyana va vula ku hayi i weekend ni mi kombini na screenshot kwala va ni senderini ku okay i long holiday speed point a xi hakelangi nini ta mi nyika loko xi hakerile that's their strategy number 2 komba ku ri a va hakeli ti-artist ma vona sweswi va hi byela va posta e proposal yin'wanyana hi lava ku endla music video wa Nomonde ku ri hi nga va squeeze in va maketela va ri Simple Kitchen xi nga tali na ku tala hi ku na byala bya vona a swi titimeli ma vona a ku ti kahle a hi va tela na a hi ku hina hi lava ku pfuna vo hayi vo va pfuna hi loyi masenda e screenshot ta swilo i sendela mfana luya wa amuba ku ri va expose ku ri mini ale ku va sponsora we never requested for sponsor hi lave ku mi pfuna ku ri okay if hina hi ku music video ya hina yi tlanga ka TV hi lava ku endla music video wa Nomonde Roger ma va vani ma vona so music video luwa na loko ma wu vona sweswi u le ka 100 and something K views must if we partner with you humesa music humesa a Simple Kitchen ya we ya ku va na mahele ya na mabyala ya ka ya nga titimeli that's why ku nga tali na ku tala yo humesa ka TV vanhu va ta lava ku tiva ku ri what Simple Kitchen maybe my thing ku ze va ndla so va la hi va maketa anyway maswisa ku ze va ndla so va la ku King Tsonga vulavula hi vona va la ku 850 leyi nge le ku watchini lanu yi va interested ku tiva ku what is a Simple Kitchen maybe va la ku hi va maketa because va tsandzeka va le ku tsandzekeni maswisa so hi liya 17 lifestyle a yi tshama yini ya performa na hina 17 a yi tshama hi rila hi payment va hina a yi tshama hi rila why hi rila a Simple Kitchen ntsena hi loyi Benny Mayengani I will mention you president ya ADP munhu a fanele a stand for the truth i tata wena na ku mina va ni hakela so okay loko va ku hakela it means it's fine a ni va hakela n'wina mi nga dumi so why I think I can't tell you. i talwa na vanhu lava va nge a va hakeriwangi u ku mina va ni hakela I think I can't tell you, President. I didn't check out. I think if fake account ya ku ndla hina president va nge endli sweswo va kha va swi tiva ku va rhangela vanhu Because va nge tivi the guy is big. The guy is big, you know. I don't think I'm gonna comment that so shy, you know. ya na meni swi vonini ku ri vola ku wina na president Ni vona ku mention na yini si ku thwa ku yena a tshama hi teka na award ka minkarhi lonene se va hi bukela yini kasi va buka vanhu va ti-award ntsena ku hakeriwa munhu a nga wina award ka minkarhi lonene vo hi fonela loko mo languta mina ni lave ku cancela that gig
bakubala manager pattern 3,000 manager pattern angithi 3,000 manje ingadlina ka 3.5 maswisa because bate bala kundla a relationship hina not artist the manager pattern winning thengo MOP bahlayini kuna lokubala kuthi babungoya kwala ka page yangala because batababona. I'm not here to market them for now. Nteta riza ti nantayina ti problem tayi na simple kitchen. So now they come by threaten ebana emona nizenifika la no antibi kuni uphethe bullet ngani if you don't know antibi ntabuka ngani anchavi so if milata and I always post about wa amuba libo I have him on my WhatsApp. You always see in Tamaka paste and Lepitor in the Queen because interact famba in Boguni attender and attender. I always post my life. You can come and kill me if you want to kill me. If you want to kill me for the truth, come. No problem. You see. So cell phone what if you want lie, about what I lie. So no mara kufana ku robo bana Ibrahim kufana ku robo bana abantu makuwa batadlaya loko erase the consent. My truth is so But that's not like it's not like simple kitchen ele ayizonda kumbe yibula bed. Yibula shishiteba kuyibona ku ri ba use. un'wanyani akuka mina king why mitaka Facebook mitarila ko it's been a month and 2 weeks I think a month or 1 week nikarini lwana boka Facebook ka WhatsApp guys when are you paying tomorrow when are you paying nini luyadlina libona kwakho emfo I wena ntsena koloto wako na mina ni yimele payment maseda nga sinakela na vatirhi a va sa hakeriwa waswisa so siku leriya loko strategy ya yena lexi i ku byela ku ri ni hakeri ni ku hakerile loko i ri Giyani or swa ku hi le Giyani khandziya yi ta reflector along the way ku i weekend swi nga endla ya reflector hi Monday if na mali khandziya i ta perform wabona i ta inani okay ni lave deposit a va yi fakanga deposit na vanhu va le ku hlamaleni ku ri why mi fikini na deposit yi nga fikanga hi biwa strategy ya ku i weekend it's always weekend ku performiwa hi weekend i weekend loko wo heta ku perform kumbe i ta yi kuma loko i fika loko i heta ku perform Batsutsuma. i tshama a ri na xinhontana laya i sendela lexi ra inani ra swidlazani leri ra libon WhatsApp ku ri hayi mfu le guest house mina munhu loyi a nga ta za a ni balekela swa fana na mundzuku va vuya hi perfume Friday na Saturday na mundzuku va vuya va ta kuma mali ya vona loko hi vuya before hi vuya na nhlekani u ni sendela message ku na problem ku va na istropez ntsena byala leni what sweet point se na vutisa ku okay can we cancel va ku no come a va twa nga ku mendarilela ku ya perform can we cancel no come that's what ta makela loko hi xavisile why mi fanele mi yimela ku xavisa why mi operator business ra ku la mali mi nga ri na mali so mina ni yimela sponsorship ya Maseda mina hi vona ni rilela ku sponsoriwa hi Maseda a karhi a endle ti-learnership tikweni ra yena na ku va endle ti-learnership va ha rila vana a va tshama va hakeriwa so I never begged for that gig me ni va byerini ku ri loko ha sungula ku lavula a hi huwa na xisa lexi loko i ta vuya khixini un'wana wa foni wa ni disturb la a ku ta vuya khixini ni ku a swi ri a khixini la a hi laveki hambi ho 500 futhi a no joke this guy man ni a ho joke swin'we no i 500 mi nge i viti ne a ivi hi hleka hi swako a mi nga vileni ku a mi nga vileni because mina I know sweswi mi nga swi vula n'we va languta ku ri artist yi performa kwini va languta ku ri artist yi performa kwini va langute ku ri vafana lava Winnie Tengu va bukiwe Rustenburg va bukiwe SOH weekend yaliya va languta ku va ta ni vafana lava okay hi ta kombela 3,000 hi ta ina na 3,000 yaleyo vele ku ni lavina no va dlaya ku pfuna okay mara ne King Tonga I think mi vulavule swo tala let's just wait for them engazi va lehiselani let's just wait for them they come loko va ta that's when we will reveal na tina na vatirhi va vona van'wana va inboxi I have it on record futhi na hela vanhu I have everything on record vona leswi va fanele va xi endla if you have a hembela let them post proof of payment hayi leswi swa ku va fika and the proof of payment I reflect na ti-account ta hina swo dlaka ni hi va nyikini na ku ti va nyika va ta va fika na sweswo
mara a ni ri wena na meni lava ngopfu na proof of payment leyi ya 3000 leyi va nga yi tsala ya ka WhatsApp hi ku ni postiwile ma ku S for King Ntsonga i vana these guys va ha ri na mina still meni mani nge va tlheleli ni ta va tlhelela kule ngopfu meni ta va jikela kule ngopfu a ri eze n'wina mani hlayiseka ntlhanu na mikholele yi va mi fonelaka okay khense okay hey a ri kwala a ri kwala hi maxaka ya mina mara ni ta huma ku nga ri khale Martin se ni humese game mara hi leswi ne mehe music wa mina hi va four no ti chayela ende a ni rhumi hi munhu loyi a nge producer music wa mina a vulavuli ni n'wuntu a share video leyi or a humesa proof ya ku hi ya ni chayela ku music mina u ti chayela music wa mina u ti tlangela music wa mina a ti-comment tin'wana a ti kohli ka va lowa vanhu ti-comment tin'wana a ti kohli ka va lowa mi khomenta njhani kahle wena okay leswi a ku ri ku clarify swilo leswi nga posta hi xifofononi lexiya Maseda a ku ri ku clarify sweswo ku ri swi yimise ku yini screenshot xi nga ku mislead ngopfu loko xi nga hlamuseriwangi vuenti bya xona kasi why va nga vi live kunene vanhu va vulavula kunene hi va twa ku va ri yini why va nga vi live kunene guys mi nge survive hi ku tindla swigalani mi dya tingati ta vanhu a mi nge survive u nge book artist ya ku durha 20,000 vanhu lava nghenaka la va kha va nghena mahala nga yi endli profit yaleyo hi Friday Saturday ku nghena van'wana Sunday ku nghena van'wanyana vana va mani madetla mi swi vona ku ha swi vona ku mi tlilina mali ya thyaka vana endzani money laundering mina ku yi vona ku leswi money laundering loko mi lava ku vanhu va swi tiva ku ri mi tlilina mali mi yi tlilina ku vava mali leyi mi yi tlilina ku vava mi yi tlilina ku vava mali leyi mi yi tlilina ku vava mina na ti-followers to tala na 70 something thousand ya ti-followers loko swo kota ku vona hi 60,000 ya vona at least ni nga tsaka 60,000 va kota ku vona ku ri ni xin'wana na xin'wana as ni nga swi mention ku sunguleni ku ri hi na vutomi byo sungule from the scratch a hi jumpstart-wangi a hi sport-wangi ku hanya a hi vangi na nchumu loko na swi holohela ku hi va na nchumu so ka mina 1,000 yi tele ngopfu yi tele na ku va ni karhi ni fambisa hi business ra mina ni twa swi ri na xiave xikulukumba ngopfu ku ri ni endlela music wa mina ni wu endla hi ku wu rhandza music lowu vo tala va wu jaja va ku swi cele because u nga byi tivi vusiwana na nga tshama u hlupheka so u ni yimbelela hi ku hluvaneka a swi ku khumbi u fanele ku damani na swicele u rila ngopfu mani you know why because u hi twela cheese leyi u pfukaka yoho since wa ha ri ntsongo u hotspot-wini a wu tivi na ku mi beda mali muni a wu tivi na ku mi gaya mali muni xa wehe ku hotspot-iwa na loko se u heta swa xikolo u nghenisiwa emitirhweni hi maxaka ma ka n'wina lamakulu a wu swi tivi ku hlupheka yini so u boheka ku fika jaja hi ku ri yimbelela swi tele na lava va ku sungula ku nghena xitejini xa ku jola loko mi ri na cherry na n'wina mi endla nga ri mi tlhariha ngopfu a wu na vutomi life will humble you he body loko na ku provela vanhu ku wena u tlharihile life will humble you hi le ku hanyeni laha
swin'wana mo share swin'wana mo share vhele mi share mi chingela na mugayo yo lombiwa makaka n'wana va loko ngoma hamba swibakitani mi ya lomba mugayo ne a wu qualify ku chingela vanhu ka Facebook a mi byi hanye kahle vutomi lebyi ma byi claim van'wana ma byi claim vutomi lebyi yi nga ze yi loka na sunroof leyi ku pfulapfuriwa moni gimeta moni gimeta mavhayisi wena na swilo swa nemki msisi memziki mtano hayi man moni gimeta moni gimeta a ni lavi ku nghena ngopfu deeper hinkwenu swisiwana loko mo cheka kahle mfene hi hleka yin'wana makulu mi hlekisa yini ni nga hlekisa 3000 ya 25 minutes ya 15 minutes vo n'wina hayi kona man vo n'wina hayi kona man se mi ku hlekiwa nqambi yin'wana a ni tivile fika yi performance nghene tikhobeni ka moto wun'wana lembe ra kan'we but I was like what if va n'wi nyike mali ya enough because no loko ku ri okay ni ya Polokwane ni suka Giyani ni ya performa Polokwane even then le makgakgabatse ba ko hey king hi kombela u hindza hi laha u performa hambiloko u vuya on your way back or loko wa ha ndlula u performa hi ta ku nyika 3.5 why ni fane ni tshika ku ni ndlule kwala gate ya vona loko ni ya Polokwane van'we madodomezimo man'wani ma kahle ngopfu va ta va nkarhi wun'wani ku share swilo u comment thyaka ne swi hi komba kahle ku hi we mani u bebule hi mani u tsutsumiwa na hi bava fana na hina hi nga tsutsumiwa hina hi rhandziwa hi vanhu mi nge va cinci vanhu lava ni rhandzaka ku ri loko mi share swilo mi ringeta ku lata hi thyakisa mavito hina hi rhandziwa hi vanhu hina guys ni le ntirhweni so ni kombela ku huma la ka live ni le ntirhweni lockdown yi dyondzisa ku tirhela kaya va work from home epa Hey King, kumbe Fabian ni ta mi tisela switele ngopfu. ya tisana mi chela ndzeka sa hi sa mkisana Ta mi tisela midyambu mi tikoma ka mbala midyambu n'wini. se ni le ka laja ni ndyangu masiku lawa Ya man, hey King ni la khometa nyana katsongo man. komentani n'wana ba Mina ni munhu loyi ni landzelaka music wa n'wina na wu rhandza swinene. So na life leya mi nga yi endla liya ni yi landzelelini ni yingiselini so nkarhi n'wana madzonga nga ni vona nga ku a ma right ma vo a ni tikisayita ni vuli ku mani u wrong mani u right sweswiwani. So like loko ku ri ku na xitshunxo ka mhaka leyiwani ni lava ku mi kuma xitshunxo ku hi kota ku swi ya mahlweni ma vo. no life leyo sungula mi yingiserile ne Ya 100% hinkwayo. I think animation nga vito ra munhu laha ni heta ku yingisela mpundzu lowu na mina futhi a ni sa animation vito ra munhu kumbe xana animation vito ra Simple Kitchen a na ti complainela hi swa mina hi the way a va ni khomisa xiswona ma vona ku ri va nga hi bribe va ku ri a ma heteleleni ma swilo leswi hi swi sungulaka i ta kuma this swi fana na ku nghena Mr Da a university ya Bombay 3 years hinkwayo loko se mi fanele mi graduate ku ri hava certificate va tsutsuma va baleka Ya man ya na mi twa Kingsonga like ya loko ku ri ku na sweswo epa ku ze ni vuya laha a ni lava ku clarify leya ku ri va poste screenshot vusiku bya tolo vona va lavele Simple Kitchen swa ku favor vona a ni sa ni posta screenshot swa vona mina swi tele ngopfu swa ku hi bribe swa vona laha a foni ya mina ni sa man delete ende na me swa ni favor na vona swi va affecta somehow
mara a ni tshama ni vulavula hi swona swa ka hambi ku ri yena wa n'wini wa ndhawu yaliya street loko no posta swin'wanyana mi ta swi vona ku ri game leyi va yi tlangaka na vo ya va dirovula ma swi vona Yeah, va ri like yeah, vambirhi. kwalani screenshot ni xivonini tolo na ni ngo vula ku Mr. Seka wanda na tinambara ta yona ni ta kota ku hi fonela no yini na yona like leswi ni vona nga ku maybe I ringeta ku clarify something but ni vona na swona swi tshamisekanga ma vona a swi ri kahle like ku vulavula hi tifoni swi swa mbalavusa swona ka ti-WhatsApp mbalavula swi hela ma swona hina ha swi lava ku mi vona xitejini mi performa everywhere na ku kwala Thembisa mita hi fika hi hlalela mi performa ma swona loko ri ku hi ta va hi ri kona. So but like mina ni munhu wa wo rhandza PC Blind Mr. King Tsonga na mi rhandza na n'wina mi rhandza music wa n'wina swinene album ya n'wina na yona na tshama ka ti-hiba too much kwala Cape so mani ta ku kuma ni xitshunxo mani mi vulavurisana na vanhu lava mina a swi lava ku mi tlhela mi tlhelela maphefoma kwala Thembisa ma vona hi nga tsakisi vala sweswiwani mi vhemi ku a na ni nge swi koti ku ya performa tlhela mi ya performa No, kambeni la loko ri nga ta mi lava loko va no, ta tlhela va mi hakela ma no, tivisa. no, hi n'wana mbava here's the thing ne a Simple Kitchen ha ta ya performa and na vona va ha ta hi lava deep down in their hearts they know ku ri va hi need ma vona issue yi fika yi va kola ka ku tshembisana mali yo karhi ivi loko se hi heta ku performa va hi cukumeta ku fana na chipisi loko yi nga hanyanganyi Yeah, mina ni ta ku sweswiwani ti-mistake mi ti vonile na like ni vula ku swi nga ha repeat like loko ku ri ku mina ndlela yin'wanyana tirhisana ndlela yin'wanyana yo mi kota ku hakelana kahle mi kota ku explain ku okay you are coming from Limpopo ta va yi nga ri Johannesburg so hi va kha hi suka Limpopo mali a yi vi so mi twanana hi ntsengo ma swi vona ende ntsengo lowu mi nga ta mi twanana hi wona mi nga wu disclose ka public vanhu va swi tiva ku okay King Tsonga yi cinela 10,000 kumbe 15,000 a swi vi swa n'wina swa private hina hi va no seketeli King Tsonga at the end of the day. swa mintsengo hi n'wana mbava loko ku ri mi chekini swilo swa Simple Kitchen they are the only ones va nga posta mintsengo ya vanhu laya ku ri va va hakela mali muni vanhu ma vona ku na lava va nge le 17 a Pitori a va tshama va posta na siku na rin'we and lava ku va ku buka immediately va dropa phone va ku chelela mali ya wena ku sala ku huma poster maybe after a week or 3 days a va vulavula mara wa yi lava ku rhangisa ti-poster mali va yi siya ndzhaku ivi vanhu loko va heta ku performa va fanele va tlhelela giyani va nga nyikiwi mali still a hi mona na hi fanele hi miyela hi mhaka ku hi fanele hi miyela hi mhaka ku swona swi basanga hi fanele but mara like hi miyela hi nga vulavuli hi mhaka ku celebrate a no swi kahle swona a swi swona no King Tsonga swona swi basanga ne but like loko ri ku na solution yo dila na swona but not in public ma vona my point i ku public a rin'wanyana a yi pfuni nchumu yi to vona ti-mistake ta hina mara va nga koti no hi solvisa problem ta hina ya kwalano kwalano ma swi veka and then King Tsonga mina like a ni munhu wo ni nga rhumiwa kumbexana munhu mina like na mi seketela King Tsonga album ya n'wina xitimela xa mahungu ni na yona ku hanga ni bisela yona everyday so a ni rhumiwanga hi munhu mina ni seketela mhaka yi va yi ri straight okay vanhu lava ngo no rhumiwa loko mi ku va mi vona maphepha ma Simple Kitchen va kwini va ta tlhela ku nyima vona ende mali ya nghena xikhwameni xa mani xa King Tsonga ma swi vona so but like swilo ka privacy mi ngo swi ri kahle ngopfu mi nga holova kwala ka privacy mi holova kwala ka WhatsApp swi nga tiviwi na hi vanhu every day mi nghena mi tlhela mi kuma solution mi ta performa ka public ma swi vona. I can say no one about No ku problem hi King Tsonga like na n'wi hlayisekani man loko ri ku na swin'wana swi nga mi kwatisa moya man ni vula ku na vona lava nga disclose ta amount ta van'wanyana a swi tshamisekanga a swi basanga leswi na varhangwenya leya na nyiko a ni ta n'wi fonela ni n'wi byela ni ku leswiya mani a fanele ti hi ndlela yin'wanyana leya a hi ndlela ya right no hey but kambe ya mani makam makama sweswiwa loko no va ni vona ku ri mi ni bele ti-facts evuton'wini ne ende a ri na swi vulavula ni boheka ku lavalava mistake nyana hi ntsinini lexi nga ta mi hlekisi vanhu ni posta xona ka Facebook ni sure ku mi aware ku na vanhu va hanya hi ndlela yaleyo hina vonani mi loko ndzi ni va live ka Facebook a ni la ku hlekisa munhu a ni la ku disturb business ra munhu no vula ku ri treatment ya hina a nga ni compare na ti-artist tin'wana ku hi mhaka ku tshame teka ti-award leti a ti hakela wena u tshame teka award ka Munghana Lonene a wu hakeriwi mani twisisanyana clarity leyi a ni lava ku ta endla a ni lava ku clarify swilo swa 3,000 ku ri ku ze ku ve na issue ya 3,000 lembe rero i timhaka ta ku ri hi va hi ri kwalaha Joni hi weekend yaleyo hi yele lava nga buka hi timali leti hi lavaka tona
Bona Afrika bandleni basqueeze la ka weekend okay namuhla ngaperform yengoba itana imali yaso. No, like I mean, I'm not still man King Song. Like yeah, like what problem man? Banana music me ama kwenye King Song like the difference is that matter ko na ka music ka the performance na swona but like banana solution mas one and the solution one ayi really me ngabatli benefit sana ngwena mo. No, I can see Mr. Magam. All right, no, I so So no, me say resto no começar com mano mo mes. Okay, between Mr. Makamo ne. Mr. Makamo between va vulavula swinene va yiveka mhaka ya vona swa twala swa swi vulavulaka ko va ku sometimes loko mi nga tivi ku xilondza xa munhu xi kule ku fika kwini ne mi ngo sola ku na vanhu lava ku loko se a kwate ngopfu a teka xibamu a balesela ivi a ya jele hi ngo sola hi ku mara mina wa menge ni nga dlayangi wa ta why u vula sweswo just because a wu yi tivi angle liya a wu tshama u yi experience angle liya or ku tikeriwa ko karhi loko luya a nga copa un'wanyana a nga hlangana na kona ma vona a ni swi rhandzi ni ku conclude mhaka yo ka ni nga yi tivi xitalo lava va galasi loko va vulavula ni va vonile na live a ni ri ku languteni mara a ni requestanga a ni khomentanga nchumu lo miyela se no hlamala swi vula swi bounce loyi wa mobile loyi a vuya a ta ku as for King Tsonga a posta screenshot swin'wana swa ku favor yena or na me loko ni dropa laniwani ni cancela live leyi ni nga yi delete ivi ni ta attach screenshot swa vona la ka Facebook swi ta va kahle swi ta va kahle swi ta va kahle na loko hi phone tifoni ta hina van'wani ta record loko hi va fonela ta recordings la swi ta va kahle ku loko ni vulavula na xifufununu a vulavula leswi a ti tlimba a vula leswi a ti tlimba a vula leswi ni tsandzeka last time la ku maseta i fanele ku hakela wa ha ri Polokwane jikijiki maseta hi le Cape Town within 8 hours hi le ku driveni le Cape Town swi ku tlula swo tsheka la why u fanele u hembela client ya wena loko u boka artist why u fanele u hemba or u kha u run na business why u fanele u hemba nga hembi bafo nga hembi nga hembi so mun'wana mi hembela vanhu vhele ku ri hi ku hakerini mali yi ta reflecta hi mali leyi a ta performa n'wana wa vanhu loko se a famba a mi fonela mi n'wi block-a mi kha mi swi tiva ku mali a mi sendanga se u fanele a miyela na swona a tshama a miyela na swona hi ku protect-a fame mani na mhaka na fame mina ni tirhi hi fame mina a ni tirhi hi fame mina a ni tshama ni khendlela music ni nga ta ku ya fame ni yi lava ngopfu loko no lava ngopfu fame a ni ta ni khendlini no khendla a ni khendlangi that's why swi fika na kwala ka ku se va hi screenshot va hi posta it's because a ni yi tivi n'anga a ni tshama ni khiza mangangeni loko ni lava ku khendlela ku loko ni performa ni hakeriwa mali ya ku tala nkarhi wa Xikwembu na wu respecta mina swinene nkarhi wa Jehovah mina wu respecta a ni swi lavi ku extenda swilo hi xintima ku ri ke i blessing ya Jehovah va tele ngopfu va yimbela ku hi tlula emisaveni mara va duma ku fana na hina because ni believe ku duma i blessing va tele ngopfu lava va yimbelaka swo hi tlula vuton'wini mara ku va va tiveka hi vanhu i blessing ya ku huma ka Jehovah ku va u tiveka u duma u tiveka i ku rhandza ka Xikwembu so a ni swi rhandzi ku swi adjust-nyana na va swingoma ntanda na chomi to tala ngopfu tin'anga loko no va sweswi a ta ni khendle khale na ku complain a nga ta complain laha a na ta va swi khendlerini loko ni yimbelela thyaka ku va hit
xidrayivha xa movha yo loko jikisela hala xi ya left loko jikisela hala xi ya right ivi ku va hit ni tlhela ni kuma ti-interview nonsense ya tilayariki kahle kahle. Me loko ni kwatile ni vulavula hi va ka hina no rila loko ni kwatile a ni kwatanga namuntlha loko ni kwatile no rila loko ni kwatile no rila loko ni kwatile no rila a ni yimbela xidrayivha xa movha xidrayivha xa movha yes loko i babele hey. Mm. A ta test ta n'hweta ka gaza hi mani ku xavela ku mbangi ene mali ya mehe hi mani ku xavela ku we ti endlengela nkoto minjhani na hi karhi hi ku mangu vona loyi a biwa hi xigangu xa hina xi n'wi bela vujanganja nuna ri tshembisa bye bye hi nga ze se hi boxana na swilo swa vanhu ku ri mali leyi va yi hlantswaka va yi kuma kwini.